Bienvenue sur le Pit Stop Pirelli. Je suis votre team manager. Afin d'intégrer notre écurie, vous devez passer un test ultime et être plus rapide que notre meilleur mécano de l'écurie. Votre objectif est de changer les deux roues situées sur le flanc droit de la Formule 1 le plus rapidement possible. Est-ce que vous êtes prêts? Alors préparez-vous, le pilote arrive. Allez, dépêchez-vous. Chaque centième de seconde compte. On peut encore faire le meilleur temps. Pneu avant gauche, ok. Réglage moteur, ok. Essence, ok. Pneu arrière gauche, ok.